Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, Кых передача хаҕаланна Саха телевидениетыгар. Дьэ доҕоттор, долгутуулаах күммүт үүннэ. Биһиги ый кэриҥэ устата хас өрөбүл аайы күүтэн-кэтэһэн кыахтаах күстээх уолаттарбыт киирсиилэрин көрдүбүт. Оттон дьэ бүгүн бу эрэ киэһэ бастыҥтан бастыҥ кыайыылаах баһарыллыаҕа. Сүүмэрдэнэн алта киһи хаалла уонна бүгүн саамай кыахтаах эр бэрдин билиэхпит. Онон саҕалыыбыт. Икки түһүмэх уустук сорудахтарын туораан, кытаанах тургутуктарын ааһан, 36 кыттааччыттан алта бөҕөс биэтэк оонньуутугар сүүмэрдэнэн таҕыста. Рустам Мубараков үс мүнүүтэ 22 сөкүүндэ, Андрей Захаров үс мүнүүтэ 23 сөкүүндэ, Ньургун Пинигин үс мүнүүтэ 32 сөкүүндэ, Николай Филиппов үс мүнүүтэ 4-1 сөкүүндэ, Михаил Чупров үс мүнүүтэ 4-6 сөкүүндэ, Айсен Охлопков үс мүнүүтэ 5-2 сөкүүндэ. Алта эр хоһуунтан хайалара бастыҥ аатын ыларын бүгүҥҥү биэрии көрдөрүөҕэ. Түмүктүүр биэтэк түһүмэҕэр ыытааччылар хамаанда биэрээттэрин кытта кыттааччылар иккилии буолан, 5 мүнүүтэ иһигэр түөрт эрчиллиини оҥоруохтаахтар. Бастакы эрчиллии академическай гребля 200 миэтэрэҕэ. Салгыы 80 киилэлээх куулу көтөхпүтүнэн 5 миэтэрэ хааман кэлэллэр, онтон 5 төгүл олорон тураллар. Бу эрчиллиини үс төгүл хатылыыллар. Үһүс эрчиллии байк, бөҕөстөр сыаллара 15 калорийы тэбиэхтээхтэр. Уонна түмүктүүр эрчиллии 5 миэтэрэ илиигэ хаамыы. Бу эрчиллиини 5 төгүл хатылыыллар. Биэтэк түһүмэххэ кыттааччылар буоларын курдук иккилии буолан көбүөргэ киириэхтэрэ. Бүгүҥҥү биэрии сэрэбиэйэ. Михаил Чупров уонна Николай Филиппов. Ньургун Пинигини кытта Андрей Захаров. Айсен Охлопков уонна Рустам Мубараков. Дьэ, Игнат биһиги биир ыйы быһа көрөөччүлэрбитин кытта дорооболоһон, кэпсэтэн уонна бастыҥ дьарыктаах уолаттары көрдөрөммүт бүгүн түмүктүүр биэриибитигэр кэлэн турабыт. Онон бастан туран эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу күүстээх күүркэтиилээх күрэхтэһии мин көрдөхпүнэ сүрдээх интэриэһинэй. Республика дьоно эһэргэтэ эһэргээтилэр. Бу маннык ГТО элбэх көрүҥүнэн дьарыктаныан баҕалаах элбээбитэ буолуо диэн биһиги ис сүрэхтэн эрэнэбит. Оттон эн бэйэҥ көрдөххүнэ, дьон эргэ уонна бу кыттааччылар уопсайынан бу күрэххэ хайдах таһымнаахтар эбитий? Ото таһым олус үрдүк, дьон дьарыга сылтан сыл күүһүрэн иһэр, оннуттан кыттааччыларбыт олох орохтор мыынар курдуктар. Быһалаах. Эбэм биэриэххэ хэптииллэр, ханнара наһаа чэпчэки буолла дииллэр, онтон хаам үчүгэй диэн оттон дьон барыта хэргээтэ, хөбүлээтэ, кыттыбыт дьонтон били бастакы этапка кыайан туораабатах да дьоннор бары этэллэр мин үчүгэй опыт ыллым мин инникибэр былаан туруордум диэн кэлэр сылга Саамай сүрүн ити бар. Үчүгэй опыт ыллым диэн. Уонна кыттааччылар эмиэ наһаа үчүгэй бэйэлэрэ идеяларын этэллэр. Холобура сайын оҥоруохха, үрэх устун харбыахха, хайаны дабайыахха дииллэр. Онон биһиги ону эмиэ өйбүтүгэр хатаан кэбиһэбит. Дьэ доҕоттор, долгуйаҕын да? Долгуйан алтара киһи хаалла. Ким кыайара буоллар диэн да. Ким кыайа дии саныыгыный? Бары да тэҥ уолаттар олох. Бу икки этабы олох хаардыы хааман кэлбит уолаттар. Кимиэхэ даҕаны маннык кыайа диэн этэр кыаҕым суох. Оттон барыларыгар дьон уолаттар барыларын билэбин оннуттан. Ким кыахтаах ол кыайар ба. Онон кыах биэрии биэтэк оонньуута саҕаланна. Бастакы кыттааччылары көрсөбүт. Эһиэхэ анаан аан бастаан тахсар Михаил Чупров. Финалга киирэр хаамаарыта үөрүүлээх була спортсмеҥҥа. Блин, дальше көрүөхпүт. Тэҥҥэ бардаҕына мэслэһэр киһи чөй буолата. Сылбын минимуммун уже толордум. Финал минимум финалга киириэхтаахпын диэн кэлбитим. Дальше көрүөхпүт бүтүн. Полуфиналга чуть-чуть хайаабатым дии саныыбын. Кыратык хитэ кыһаллыбатым дии саныыбын. Өссө үчүгэй оҥоруохпун сөп этэ. Финалга тан эрэ иһин биир баар. Этэҥҥэ кыттан тан Үчүгэй буоллаҕына бастыырга эрэнэбин бэйэбэр. Анныттан кыттааччыларга, соперниктарбар эмиэ ситиһиини. Ким күүстээх, ким кыахтаах, ол кыайдын. Дьэ бастакы сүүмэрдиир түһүмэххэ бастакы икки мүнүүтэнэн дьаппыт чалхай көрдөрүүлээх уол. Оннук. Дьэ бу элбэх киһи бу проектан ааттара ааттанна уонна элбэх киһи холобуругар киирдилэр. Онон дьэ Михаил биир бастакыннан икки мүнүүтэни алдьатан эмиэ биир бастыҥ тэтими биэрбит киһи буолар. Дьэ иккис кыттааччыны көрсөбүт. Иккиһинэн киирэр Николай Филиппов. Бастакыбын особенно астыммытым. Бастакыны ылыахтаахпын диэн хайаабытым туохха. Ити 36 киһи 36 эрдэхпитинэ энне рекорд оҥоруохтаахпын диэммин онтон уже туох кэллэҕин полуфинал. Полуфиналга алта киһи киирэр. Ону бириэмэлэрин барыларын көрө сылдьыбытым. Ону дьэ примерно бу бириэмэ иһигэр киирдэхпинэ киирэр эбиппин диэммин ол бириэмэҕэ расчеттааммын оттон күүспүн сэниэбин финалга иһин биир киирэрбин билэбин. Ол иһин күүспүн сэниэбин бараабыккын ол онно расчеттанан оҥорбутум комплекс. Барытын үчүгэйдик оҥордум. А то онно финал, финалы дьэ кэтэһиэк уонна. Финалга дьэ ыарахан соҕус Ыарахан олус комплекс буолбут, ол иһин ким билэр, туох баар буолан иһэр. Финалтан күүтэбин мин үчүгэй көрдөрүүнү, уонна бастыам диэн эрэнэбин. Да, Николай эрэлээхтик хамын киирдэ. Иккиэн уолаттар ааспыт сүүмэрдиир түһүмэхтэр рекордсменнэрэ буоллар. Тенах долгуйма Игнат. Финал буолан олох. Алах киин дьаммын долгуй айтырабын. Дьэ уолаттар иккиэн үчүгэй уолаттар. Иккиэн бастыҥ көрдөрүүлээх уолаттар. Кинилэр бэлэмнэр. Эн биһи бастыҥ финал старды биллэрэргэ бэлэмнэр. Бэрэ. Үс, икки, биир, барда! Дьэ, бастакы түһүмэхпит гребной тренажер академическая гребля диэн олимпийский вид спорта. Бу концепт 2 диэн фирма тренажера. Аамый оттон профессиональный тренажер уонна бу ыарахан көрүҥ гребля диэн. Манна туох баар организм барыта үлэлиир, туох баар быччыннарын барыта атах, сис, илии уонна дыхалка. Ол манна били силовой эмиэ хаус уонна кардио эмиэ биир совмещенный тренажер. Оттон ордук хайа быччыҥнылыыллар манна? Манна оттон арааһынай техникаттан тутулуктаах, хорохтор атахтарын күүскэ холбууллар, хорохтор систэрин күүскэ холбууллар. Манна оттон ханна тугу холбуурунан диэн. Ото ким хайа түтүөр быдан күүстээх тиара Николай Филиппов бастакы бүтэрдэ. Уонна дьэ 80 киилэлээх кумахтаах куулу көтөҕөллөр. Николай бэт Бес метр хааман кэлэллэр уонна биэстэ приседание оҥоруохтаахтар. Айкала. Бу маны биэстэ хатылыыллар. Биэс приседание оҥордо Николай төттөрү хааман тиийдэ уонна хынньаммата. Городуку хынньаммата халгыы барда. Бу маннык үстэ оҥороллор. Биэс приседание уонна 5 метр хаамыы. Николай Хадер быстых курдук буолла дьэ маннык Хынньана олорор. Михаил Хадер дьэ Табу уурбаттар уоттар. Аллара олорон хынньана уруктарын хөп, но урдахтарына төттөрү көтөҕүөхтэрин наада, ол иһин олустук буолар. Ханьыяларын бараабак гына көтөҕө хатыллар. Көтөҕөн олорон хынньаналар. Дьэ халгыы. Бастыгынан бүттэ. Assault Bike эмиэ биир бу тренажеры нуччалыы такая кардио машина диэн ааттыыллар. Кардио машина хаамый дьон куттанар кардио тренажера. Манна илиин атаҕын барыта тэҥинэн үлэлиир. Бу онон улаханнык дьарыктаналлар ити ММА, UFC-нан дьарыктанар уолаттар. Бу оны элбэх киһини мин боруолатан көрбүтүм байыстар бары этэллэр. Бэһис раундга охсуһа дьэ кудук буолаҕын диир күүскэ тэптэххинэ. Тураkkын оннук Оннук күүскэ күүстээхтик дьарыктыыр. Дьэ. Дьэ Михаил эмиэ бу кардиолорда дьэ хайдах буоларын уолаттары кырдьык хэнилэрин эһэр быһалаах. Дьэ манна 15 15 калорий диэни тэбиэхтэрин наада. Ол судья көрдөрөрүнэн 3 калорий хаалла Николайга. Биир хаалла. Уонна бүттэ. Билин халгыы лилэрин хаамаллар. Кардия кэннинэн атахтары хыннатарга иһин. Үстэ барыктарын наада. Яра Николай Филиппов олус үчүгүйдүк хаамар. Олох үчүгүйдүк баран иһэр. Билин курстара примерно 160-тан тахха буолуохтаах. Уонна маннык илиилэригэр хаамар. Бу олус ыарахан наабык гимнастика. Маннык 5 отрезок барыктарын наада. Николай Филиппов үһү бүтэрдэ. Төрдүһүгэр барда. Билин биир хаалар киниэхэ. Ок! Кидан киирдэ. Яра Скөйдаан киирбэтэ, ол иһин инник хатылыыр. Биир хардыы хаалла, Дяра. Финиш! Николай Филиппов! Дьэ, олох финал аты финал. Финалга самай кыахтаахтар уоннаттан бастыҥнар киирдилэр. Инньэ гынан көрүҥнэрбит эмиэ оннук уустуктар. Билигин бу мин көрдөхпүнэ Николай Михаилы үрдээх ырааҕынан халларда. Онон бириэмэтигэр бу 5 мүнүүтэ иһигэр барытын оҥоһуллуохтаах. 5 мүнүүтэ иһигэр бүтэриэхтэрин наада. 5 мүнүүтэ комплекс сабыллар туһугар билигин Михаил туһунан түһүнэр. Биир мүнүүтэ халла. Михаилга биир отрезок хаалла. Дьара биир мүнүүтэ иһигэр оттон халыахтаах. О, ко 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 олох кыра ыарахан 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 буолан эрэр Михаилга. Аныта то Михаил кэнники кэмҥэ олус үчүгэйдик хаамарга үөрэннэ. Итигэр наабыкка ыарырҕатар этэ буоллаҕа билигин олус сапта. Дьэ оттор эҕэрдэлиэххэ. Олох күүстээхтик эҕэрдэлиэххэ наада. Олох Игнаттан хадара хайдах буолааны диэх баарыбын. Тоҕо маннык ыараханы. Биллэн турар, биэтэк онньу биллэр. Бу ый устата биһиги сүмэрдиир түһүмэхпит арый хайдах эрэ чэһин хорох ким аҕылаабакка да кэлэр буоллахтарына. Билигин бу үрдээх ыарахан буолла. Бэйэлэрин уолаттар кыаннылар. Уонна саамай сүрүнэ диэн бэриллибит 5 мүнүүтэ иһигэр комплекстарын хаптылар. Онон дьэ уолаттар ити курдук аны бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэлэрин көрөргө олус үчүгэй. Ата бу көрүҥ комплекспыт буоллаҕына финальнай. Оннуттан олус ыарахан навыктартан турар навык диэн бу илиигэ хаамааһын, бу гимнастикаттан киирбит уонна икки ыарахан кардиотренажердары боруобалаатылар. Бастаан көрөн бараммын хадер наһаа боростуойдуу диэн аатым финалга. Бар оҕа икки дүйүс тыһыре комплекс бар курдук көрбүтүм, онтон дьэ олох улаханнык сыспыт эбиппин. Дьэ бу кэнниттэн уолаттар хайдахтаах курдук күстээхтэрин, кыахтаахтарын бүгүн биһиги бу биэриибитигэр баһарыахпыт. Бастакы кыттааччылары бүттердибит. Николай Ардили көрсүөххэ. Дьэ бастакынан уолаттарга тэтими биэрдэ уонна хайдахтаах курдук уустук трассаны ааспытын билигин биһиги көрдүбүт. Дьэ Николай, хайдах аастым диэн ханалынаан бэҕин? Этэллэр да оҕо өлбөт. Ата мен Илиге түйөдө үчүйдө хамтакка этерим бола. Ата бутаны хаан булахан эппеттер. Бен хайдах астым дейін? Бэм үчүй. Крышката бес тенете, но үсөн арден үчүй көрдөрү дияны. Техин астынын бәғітті. Бәйтін астыным гынан баран ол бир предпоследний бар. Холла алдым, ол 5 сантиметр хаалбытын кэннэ. Олунуча 200 күндө барды бол. Ата мен бар итиннэ кыракый техника хаяңыт мешоккутун уура-уура бар бу боллар хайдах болот диэхниҥни бэҕэн. Инне уура-уура барутум болот хайыр. Биреме, ха, биреме барар. Тохто диэбитин үрдэх трассаны оҥорбут эбит Игнат. Онон Николай бастакыннан киирэҥҥин бастакыннан биэхэ мастер-класс көрдөрбүккэ махтал. Онуттан ити курдук барыларыгар холобур буола сылдьаргар баҕарабыт. Махтанабыт доҕоттор. Махтал. Көрүммүт иһигэр бу многоборье ГТО Николай Филипповы билэллэр. Оттон урут уруккаттан күрэхтэһэр. Уонна опыттаах, оттон эмиэ биир Россияҕа бастакынан кыттыбыт ыччат буолар. Хахаһариттан. Оннуттан көрдөрдө бэйэтин хайдах курдук үчүгүйдүк бэйэтин контролируйдаан ыксаабакка эрэ барытын оҥорорун бу комплекска киһи бэйэтин пульсун чувствуйдуон наада. Онно бастатан туран олох суетись гынымыаххын наада олох. Ити ыксаатын даҕаны оҕоннун даҕаны уже бытааран киирэн бараҕын. Ол иһин манна олох опыт олуһун быһаарар. Онно то мин мешокка бытаарыа диэн аабытым. Колены яһына кыра оҕус, ол иһин киниэхэ мешок ыараханны барыа диэбитим олох күүскэ дьарыктаммыт уонна бэйэтин кыаҕын көрдөрдө диэн. Дьэ, аны билигин өссө биир эмиэ үчүгэй бастыҥ спортсмеммытын Михаил Чупрову көрсүөххэ. Дьэ, эҕэрдэ Михаил. Олох. Эҕэрдэ. Күстээх киирсии буолла. Ол гынан баран эн бириэмэҕин саптыҥ. Сапта. Олох үчүгэйдик кэллиҥ дии саныым механабар онуттан бириэмэн даҕаны үчүгэй буоллах. Бэйэн оттон туох аналах тураны? Ходьба на руках билигин пока хаама мөлтөх дисциплинам. Ба, дьэ үөрэнэ сылдьабын. Илигэр хаама үөрэммитим ый буолуо да суохт. А то бу Михаил ати эппитин курдук успайдыр таамия эппитим. Илиитэ хаамыыта киниэхэ ыарахан этэ онно билигин кини бээтин кыаҕын көрдөрдө уонна бу этабы туораата диэххэ. Холобура, эн бу Николайдыын иккиэн тэбис тэҥҥэ чэсүмэрдир түһүмэххэ уопсанан иккиэн рекордсменнаргыт дии. Иккиэн биир тэҥ бириэмэлээххит. Кинини кытта киирсэр төһө уустук этэй? Коляны кытта киирсэр уопсайынан ыарахан буоллаа дии. Дьарыкка да буоллун, күрэхтэһиигэ да буоллун, олох күүстээх атлет. Навыктара лаппа барытыгар үчүгэй навыга. Гимнастика буоллун, силовой буоллун, гребля буоллун, кардио буоллун, туох буоллун барытыгар үчүгэй. Тустууга кытары үчүгэй. Дьонон махтал, Михаил өссө биирдэ эҕэрдэ. Эн аатыҥ эмиэ история хаалар булла буолу. Бастакы кыттааччылартан бастыҥнара диэн. Махтал, Михаил Чупров. Михаил Чупров. Дьэ, Николай Филиппов уонна Михаил Чупров. Биһиги бу биэрилэрбит устатын тухары кинилэр ааттарын көрөөччүлэрбит эмиэ ыалдьыбыт буолуохтаахтар. Онон дьэ бу күрэхтэһии финал түмүгүн хатылаһанын көрүөххэ. Олох биэтэк аты биэтэк финал диэтэххинэ кырдьык финал буолла быһыылаах бүгүн уолаттар бу трассабытын үрдээх мустуктук уонна ыараханнык ол гынан баран олох үчүгэйдик астылар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон Николай Филиппов уонна Михаил Чупров түмүктэрин истиэҕиҥ. Михаил Чупров бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 26 күндэ 4-6 сотайынан бүтэрдэ. Ол үчүгэйдик түмүктээтэ. Уонна Николай Филиппов билиҥҥи фаворит 3 мүнүүтэ 35 секүндэ 35 сотайынан түмүктээтэ. Оллох үчүгэй көрдөрүү. Онон дьэ Николай өссө төгүл эҕэрдэлиэххэ 3 мүнүүтэ 35 секүндэ 35 сотай. Билигин кэлэр уолаттарга бу эмиэ саҥа сорук буолар. Кыах ГТО оонньуу салҕанан барар бүгүн финал. Уонна халгыы киириэхтэрэ Ньургун Пинигин. А, бастаан бастакы тоҕо заданиеҕа личное движение оҥорбутум уонна 19 повторение оҥорон испитим. Күлбэни оҥоруохтаах. Соперниктар көрөппүн бэйэбин хайыыбын. Бэйэм ощущение онон. Бэйэм максимально түргэнник барыахтаахпын диэн. Это бастакылар, это вообще любой күрэхтэһиигэ любой задание бастыктаахпын диэн киирэн буолар. Манна кыттар бараларын билэбин, төһө кыахтаахтарын билэбин. Онно ким кыахтаах ол кыайдым. Ньургун Пинигин дьэ киирдэ. Алта бөҕөс иһигэр бүтэһик финалга дылы тиийиэ диэн харбахтаабат этим уолга. Онно билигин дьэ көрдөрүө бэйэтин кыаҕын. Ньургун Пинигин киирэн турда, аны билигин кини утарсааччытын көрсөбүт. Эмиэ Пипи курдук үрдээх дэгиттэр, элбэх көрүҥҥэ олус утумнаахтык уонна кэскиллээхтик дьарыктанар биир биллэр спортсмен Андрей Захаров. Мин бу маннык НВК проегар бу многоборье ГТО диэн кых бу саҥа сүүрээн киирбитэ наһаа үчүгэй. Бу многоборье ГТО Сахабыт сиригэр сайдарыгар күүстээх тугу биэрэр дии саныыбын. Сайдыыны биэрэр дии саныыбын. Дьоннор көрөннөр бу көрүҥүнэн дьарыктаныахтара диэммин эрэнэбин. Оттон уопсайынан бу проект этэҥҥэ ыытылла турар. Мин бэйэм буллаҕына бастакы комплекска оттон арый били бастакы заходка киирбит буоламмын арый били туох оҕусту барбытым. Бытаан оҕусту барбытым, долгуйаммын иин хадда эрэ бастакыга ыарахан оҕус этэ. Бэйэбэр оттон эрэллээхпин. Бу финальный комплекска бэйэбин көрдөрүөм дии саныыбын. Тиһэҕэр дылы до конца киирсиэҕим. Уонна оттон бу утарсааччыларбар ким бэлэмнээх, элбэх дьарыктаах уонна ким төбөлөөх ол кыайдын диэхпин баарабын. Дьэ, Андрей Захаров киирдэ, бэйэтин үнүрүн эмиэ эппитин курдук көҥүл тустуунан саҕалаан хапсаҕай, хабылык хамыска, дартс курдук көрүҥнэргэ эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар спортсмен буолар. Бу көрүҥҥэ эмиэ биир бастыҥнарга киирдэ. Алта иһигэр финалга киирэн оттон бу киирсэ сылдьар уонна оттон баҕар кини кыах кыайыылааҕа буолуон сөп. Дьэ билигин эмиэ эн биһиги ыҥырабыт. Үс, икки, биир, барда! Дьэ аҕаланна. Дьэ гребли диэн эмиэ биир уустук көрүҥ эбит. Бу маннык саабакка эмиэ барыахтарын наада быһалаахын көрдөхпүнэ да. Оттон манна оттон ким техникатын хатыы хөпкө тыынар, ол түргэнник тардыан сөп. Уонна оттон бэйэн эмиэ тактикалыаххын наада буолла. Иннигэ хаамарга аһара пульсун таҕыстаҕына эмиэ көрбүтүн курдук Николай Филиппов биирдэ ыспыта. Төһө да түргэнник кэлбит буоллар, ол курдук манна олох бэйэн организмын чувствуйдуу сылдьар. Осенан бу ГТО киһи бэйэтин этин-сиинин үчүгэйдик билэригэр олох наадалаах быһалаах. Билэр буоллаҕына үчүгэй дьарыктанар буолаах да? Оннук ото киһи таһынан дьарыктанар хочонун бэйэтин организмын чувствуйдаан билэн иһэр була. Дьара Ньургун Пинигин олус чэпчэкитик көтөҕөн таһаарда оҕоһон киилэн олох. Бу хас килэти Оҕоһон киилэ. Дыгын онньутун таһа хасты. Уһан була. 110 этэ онтон 130 буолбута. Сол аппыта. Ол да буоллар билигин холобура уолаттар хас да көрүҥүн тэҥинэн оҥорор буоллахтар дии уонна маннык ыйааһыны көтөҕөллөр. Онон дьах бэлэмнээх эрэ киһи кирсэр финал. Иккис председаниетыгар сылдьар Ньургун Пинигин. Дьэ Ньургун хыыспатын эрэ диэн аттан. Ньургун кэтэһэбит. Сыспатаҕа буоллар диэн уопсайынан туох хаалбыта буолаах биһиэхэ. Бастакы отборочнайга кырдык сыыһан дьэ бастакы миэстэттэн түспүтэ. Били биһи наһаа элбэх кэтэспиппит быһалаатыга икки күнтэн дьатыга. Оннук буолуон сөп. Аха, дьэ эрэ бастакы тиийдэ. Андрей өссө биирдэ хааман тиийэн биэс приседание оҥорон наада буоллаҕына Ньургун билигин 15 калорий тэбэ олорор. Дьэ Ньургун билигин илиитигэр хаамыытыгар охтубатаҕына дьэ Николай Филипповка улахан конкуренция буолар. Оннук буолуон сөбөбүт да уонна ити бириэмэни куоһарар диэн эмиэ кинилэргэ син биир төбөлөрү бар була дии. Үс мүнүүтэ 32 диэни. Ааска Андрей эмиэ эппитэ атахпар олус ыарахан диэн здание улахан ыйааһыннар. Бүгүн манна улааттан оһон киилэ. Бэйэтин ыйааһынааҕар улахан буолар ол. Оннук була дии. Дьэ Ньургун Пинигин бүтэрэн эрэр 2 калорий хаалла. Биир калорий бүтэрдэ уонна билигин илитиэр хаамар. Дьэ эрэ көрүөхпүт эрэ төһө сатыыр эбитий илиигэ хаамыыны. Ок, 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 ок. Бастакы ыһырыыга кыайан барбата, иккиһигэр баран эрэр. Андрей Захаров яна хэттуон эбит мэ. Инне гынан 10 килеттен улаханы бэтинээр улаханы көтөхтө. Бэтинээр улаханы көтөҕөр. Бэтинээр улаханы көтөҕөр. Онно инник председание оҥорор. Уолаттар 5 отрезок хаамыахтарын наада лииллэригэр. Аха, Ньургун улаан оҕуһун кииллэх буолан. Иккини икки отрезога ааста. Үсүһүгэр барда. Оксеус мүтүн аастыбыт. Ааста. Дьэ Николай олохтоох бириэмэтин эриид иһитэр устук буолла буоллун баран син биир Өссө икки отрезок хаала. Билигин охтубатаҕына дьэ. Биһиги билигин кыйылааҕы бириэмэннэн быһаарылпатта. Бириэмэнэн. Онон тын биир Дьара Ньургун Пинигин киирэн эрэр. Финишка дьэк. Заново. Эрдэ түстэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Дьэ, эмиэ Эҕэрдэлээн кэбиэхэ, доҕоттор. Хапта. Ньургун Пинигин бастыгынан кэллэ. Ол гынан баран Андрей эмиэ билиҥҥитэ бириэмэтэ бар. 5 мүнүүтэни иһигэр оҥоһуллуохтаах комплексы кини хитириэхтээх уонна бүтэриэхтээх диэн сүрүн сыала соругу буолта. Бириэмэтэ өссө баар. Андрей Захаров олус икки халла. Бэйэтэ талааннаах спортсмен. Биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Роман успейдаан тиийэр эбит да. Чупров Михаил бириэмэтин ситэригэр билигин кыах үөскээтэ. Билигин кэллэн биэтэкки киирдэ даҕаны Бириэмэтэ үчүгэй көрдөрүлүннэ. Дьэ. Дьэ. Эҕэрдэлээн кэбиэххэ уолаттары. Эҕэрдэлээн биһиэхэ Андрей Захаров эмиэ фиништаата. Дьэ уолаттар бары хабан иһэллэр комплексы. Дьэ аттан. Үтүөт мүнүүтэ гыммаккабын диэбитин да. Уолаттар дьэ адьаха үчүгэйдик. Үлэлээннэр оттон бу аны мээнэ киһи ааспат 5 мүнүүтэ иһигэр. Оннук эбит. Олох көрөөччүлэр эмиэ ол Боруолаан көрүөххүтүн хэп. Манна 6 хаамый 36 кииттэн хаамый кыахтаах уолаттар хаалан сылдьаллар. Оннуттан бүгүн биһи билиэхпит хаамый кыахтаах уол. Дьэ, ити курдук уолаттары көрдүбүт. Аны билигин бастакыннан биэтэги булбут Ньургун Пинигини ыҥырабыт. Дьэ, Ньургун. Ньургун. Аҕадда. Да. Дьэ, Ньургун, биһиэхэ биир бастакыннан биэтэги буллуҥ. Да ханна сыстым дьаһанатыгын ити илигэр хамыгар идо сыыһа халты туттуна болла буолахта. Илиинэн шүдүк көрбөккө хааллым. Астым дьаһана Аспатах эппит. Игнар манна Ньургун сыыһаччы дии турар. Кырдьык да. Тонник буолааччы орор. Да кыратык опыт тиийбэт Ньургуҥҥа кини бу былырыын хаҥардыы күүскэ кырахтаан аҕалаат. Биир буолла үчүгдүк дьартаммыт. Олох тохтобокко. Перерыв буолбута. Перерывтык жибит. Чоҕоно биир хыл иһигэр алатыгынаат. Бу маннык ситиилер кэлиэхтэрин хөп була дии. Ата биир хыл иһигэр буота Ньургун дьартаммыта эппитин кудук 16 хылтан тохтолоох дьартана сылдьар. Ата күрэхтэһии уровня диэн туспа буолла. Онно бэлэмнэн эмиэ туспа. Онно бэлэмнэммитэ биир хыл буолла кини. Дьэ Ньургун эйигин эҕэрдэлиибит. Олох үчүгэй көрдөрүү диэн биһаныбыт өттөөн бэ нааҕар хайдаҕа ити. Ата барыта үчүгэй эрээри косяктары көннөрүөххэ наада. Мешок тыынарга ыарахан баайда. Онон бастакыбын оҥорон көрдүм. Бастакы опыт. Мешок кэнтэн баай ыарахан баайта барбыта, атаҕым олоро албыт. Туманны киллэриэм этэ. Все кольца им барыта боллар. Выходы на кольцах. Сложная гимнастика, ага, выходы на кольцах. Олох уолаттар хөп побатахтар буолаха. Өссө надо Ол доллар махтал аяка ситиилери өссө даҕаны Билиҥҥи туругунан атта хаамый пока хаамый үчүгэй көрдөрүүлээх. Аты билин түмүн көрүөхпүт дьэ. Дьэ онтон этиэхпит уонна кыйыл кыйы туһугар биир эмиэ кандидат буолла. Дьаны Андрей Захаров. Андрей Захаров. Хагарда Андрей. Да. Андрей биир эмиэ үчүгэй ситиһиилээх көрүҥэ диэн буолла быһылаах бэйэтин копилкатыгар көрүҥнэринэн коллекциялыыр уолгун быһылаах. Дьэ хайдаҕый? Бу түһүмэх миэхэ олох ыарахан. Арыы силовой хос ыйааһын көрө буолан хаамы ыарахатар мешок уонна байк этэ. Онно байкпыт эмиэ калория элбэх буолан атаҕым баша олох тутаасти. Тытыыммын избивайдаан кэбиһэр. Ону туту эрдэ билип плавание диэх курдук баар дии. Ол иһин плаваниебын дьарыктыы жуутум. Холобура синне бассейҥҥа барыппыт эбит оллар хартыына атын буолуохтаах. Бассейн плавание күүстээх орутум этэ. Ол да буоллар быспакка мешокпун бардым дии. Кыайыһым дии ханаабын чэһин этэх хадаастым. Оттон бу көрүҥ уопсайынан киһиэхэ бу көрдөрөр ким хайа өттүтүгэр мөлтөх өттүлээҕин уонна онно эмиэ күүһүрэн биэриэххэ наада диэн. Блин, Андрейга баҕарыахпыт этэ силовойдаргын көтөҕөн бараҥҥын отто уоттары кытта эмиэ өссө киирсэҥҥин реваншларгар оннуттан бу күрэхтэһиигэ алта иһигэр спокойно киирдэ Андрей диэххэ уонна оттон бэйэтин спокойно батах үчүгэйдик киирдэ дии үчүгэйдик киирдэ манна уонна уонна оттон бэйэтэ дэгиттэр талааннаах уол уонна оттон тэҥҥэ манна бу бээтинаар яһнаа оттары кытта маннык ыарахан комистарга үчүгэйдик кииристэ дии Таҕадалиэххэ Андрей Аныска яханан бассейн оҥоруохпут. Кини ханан дед. Дьэ, ити курдук оттон икки иккис кыттааччылары көрдүбүт. Онон билигин хатылаһаны көрөн аһаха. Дьэ, ити курдук биһиги эмиэ биир бастыҥ фавориттар күрэхтэһиилэрин көрдүбүт. Ньургун Пинигин уонна Андрей Захаров. Онон түмүктэрин истэбит. Ньургун Пинигин бириэмэтэ 3 мүнүүтэ 32 күндэ 63 сотай. Олох үчүгэй эбит, э? Андрей Захаров 4 мүнүүтэ 17 күндэ 19 сотай. Дьэ, онон уолаттарбыт эмиэ саҥа тэтими биэрдилэр. Мантан кэлэр кыттааччыларга дьэ уустук буолла. Финалбыт түмүктэнэр чугаһатаан аайы күүһүрүүбүт, долгуйуубут улаатар. Онон дьэ кыах гытонньутун бырайыак түмүктүүр кыттааччылара тахсар кэмнэрэ кэллэ. Бастакынан тахсыа. Айсен Охлопков. Мин бэйэм бу сылга бу ааспыт сыл где-то майтан ин кэлбитим дьартана. А то онно дьартана сылдьыбытым, конечно, но ырбаа дьартаммакка сылдьыбытым. Икки сыл быһа дьартамматаҕым. Ыйааһыным тахаабыта. Уонна Бу май ыйтан, чэ июньтан диэххэ. Онтон где-то он 16 17 киилэ бырахтым. Хада баарнаахпын оҥордум. Баарынан киирстим дии. Та уолаттар полуфиналга барыта үчүгэй уолаттар кэлбит киирбиттэрэ. 36 киһиттэн 12 киһигэ барыта билэр уолаттарым, бары дьарыктанар уолаттар. Тахылбыттан үөрэбин. Ощущением үчүгэй. Тартаммытым көстөр. Бэйэм итэҕэйбэт этим. Хада дьартаммытым көһүннэҕэ дии. Хылбын иттим, финалга киирдим. Туох баарынан киирсиэм. Дьэ, Айсен Охлопков киирдэ. Рена хараанан көрдөххө настройа олус күүстээх. Кыайардыы киирбит баҕалаах. Дьэ. Дьонон Айсен Охлопков оттон ааспыт көрүҥнэргэ эмиэ үрдээх итиһиилээхтик кыттыбыта. Онон дьэ кини оттон бэйэтэ бу Уус Алдантан төрүттээх уол буолар. Бу ГТО-ҕа эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээҕин биһиги хаста даҕаны этэн турардаахпыт. Дьэ кинини утары эмиэ биир бастыҥ фаворит полуфиналга эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү ситиспит Рустам Мубараков. Да, результатами всех предыдущих этапов доволен. В первом отборочном, ну, прошелся немножко не так, как планировал, но в целом остался в золотой середине, и этого было достаточно. В полуфинальном этапе, да, там прошел наверняка, но получилось, что пришел первым по времени. С запасом прошел. А перед финалом есть волнение, потому что неизвестно, что нас ждет. От финала я ожидаю только победы, потому что только за этим я сюда и пришел. Яра полуфиналга бастакы местени ылбыт Рустам Мубараков кирде. Кини бириэмэтэ 3 мүнүүтэ сүрбэ 2 сөкүндэ этэ. Дьара уолаттар кирдилэр. Ааспыт сырыыга эпипи курдук полуфиналга бастакы местеҕэ сылдьар Рустам Мубараков уонна алтыс местеҕэ атыргылы аҕыйах суотайынан кыл мүччү бу биэтэ күннүгэ киирбит Айсен Охлопков тахсан тураллар. Үс мүнүүтэ биэһин икки сөкүндэ бириэмэлээх этэ. Дэр онон эмиэ сарпытын бу кыах гытонньута бырайыакпыт түмүктүүр старды болар. Дэр Игнат. Үс, икки, биир, барда! Дәрә уолаттар түстүлэр. Аттар түстүлэр диэн этэллэрин курдук Сен кыл мүччү. Ити хата булла? Ручкатын ытан кэбистэ, гребелетин кээн. Не қалғасқан. Кырдык бириэмэ хөтөрдө. Көрөхпүт Айсен олус үчүгэй лидер хаамар. Оттон билин хайбаан руках тиийдэҕин онтукайын көрдөрөр бол. Онна холобура ханна хайар өттүгэр күүстээх хайар өттүгэр кинилэр били арыы сыта дьарыктара хуоҕа бу маннык көрүҥнэргэ көстөн кэлэр эбит Көстөр аха. То манна бу Рустам Мубарака потом приседание он эти мешок таһаанар олох үчүгэй буолуо дьаһаныыбын. Яһаны да питтир булу. Аха, оннуттан бу Айсен Охлопков урут брейкданстан дьарыктана сылдьыбыта ол иһин оттон гимнастиката олох үчүгэй. Уолаттар тэҥҥэ тиийдилэр почти. Олимпийскай көрүҥҥэ киирбит үҥкүү булла ди брейкданска. Яра бастакы председателигэр Руслан Мубараков олордо. Онтон Айсен Охлопков жаһаан кэлли. Да, Рустам бүтэрдэ бастакы председаниятын. Раз, два, три. Бу кумахтаах мешок диэн мөһөөччүк диэн эмиэ көтөҕүү уустук аҕа килэ. Ону уолаттар бэйэлэрин ыйааһыннары даҕаны үрдээх Роуна холобура Рустам 79 киилэлээх эбит, оттон Айсен буоллаҕына 71 киилэлээх. Инньэ гынан бэйэлэр ыйааһыннарыттан ыйааһыннаах Мөһөччүгү көтөҕөллөр. Ол иһин признание оҥорорго даҕаны сүрдээх уустук буолуохтаах. Аҥардас көтөҕөр даҕаны уустук буолуо дии. Онто бу уонна бу кардиоҕа иһин бары тэҥ оҕустар. Онтон мешокка ким ыйааһын бэйэтэ ыйааһына үрдүк киниэхэ арыый чэпчэки буолар. Онтон ходьба на руках кэлэн эмиэ тэҥнэһэн хааллар. Кыра ыйааһыннаах киһи быдан үчүгэйдик хаамара уонна быдан чэпчэки буолар киниэхэ. Кыра экраны көстөн аста дии Айсен. Айсен буллаҕына биллэр дии киниэхэ ыйааһына тиийбэтэ. Бэйэтэ хэттун биир килэ ыйааһыннаах буоллаҕына бэйэтиттэн 9 киилэ үрдүктээх мөһөччү көтөҕө сылдьар. Бэйэтинээр улахан киһини кууһан баран Көтөҕө сылдьар курдук буолла дии. Опа, көр ити гытын кимиһэр? Мүччү тутта. Өссө биирдэ баран кэлиэхтээх да? Ити бүтэһигэ билин иннэ приседание оҥорон наада. Приседание оҥорор халла. Ага. Рустам Убараков манна хадыр бу курдук. Халла, Рустамна. Үс калорий халла. Асен олох ыараханнык барда. Олох иннин аҕай турар өр буолла. Блин, Рустам хатох баран иһэр. Оттон билин кини бириэмэни кытта киирсэр. Онно бу кини иннитигэр Николай Филиппов уонна Ньургун Пинигин бириэмэтэ баар. Дьэ, Онон дьатыан наада. буолуохтаах. Дьэ, биирдэ барда. Иккис отрезогар тиийдэ. О, икки хаалла. Үс отрезок хаалла. Оттон манна блин кини сыыһымыан наада. Биһиги Николай Филиппов охтубута. Ньургун Пинигин эмиэ биирдэ кыратык сыыһа халты туттан ылбыта. Онтон Рустам Уварака блин сыыһа халты туттубатаҕына кыайан сөп кинилэри. Бүтэһик бүтэһик хаалла. Ок, дьэрэ дьэрэ. Рустам тохто ыста. Дьэрэ. Бүтэһигэ оппа. Киирдэ. Хада оҕушүй туох буолла баҕалаах. Бириэмэтин көрөр олох интрига буолла дьэ. Интрига буолла. Онон дьэ Рустам Мумбараков. Аха, дьэрэ көрүөххэ. Дьэрэ көрөбүт кими Айсемытын нумуха деген. Сен эмиэ түмүктүөн наада. Айсен билин 5 мүнөт иһигэр түмүктүөн наада. Айсен Охлопков. Айсен Мубараков. Айсен Мотов, Рустам Мубараков. Рустам Мубараков бириэмэтин кытта тоҕо өптө сөспөк буолар. Илиитин баттыырыгар хачча билеспэтэх курдук буолла, онтон билигин этэр кыахпыт суох буолла ким хайдах Билиэхэ, билиэмэлэрин көрдөхтөрүнэ диэхпит да Айсен бүтэрдэ. Айсен 5 мүнөт батыр. Да, онна дьэ. Дорогу күдүлүтер алыс түргэнник хаамар. Оу! Аһарак саата. Үчүгэй буолун наада. 33 күндэ халла. 33 күндэ халла. Дэ билигин саппатах киидиэн суох дигинен 5 мүнөт иһигэр бары саптылар. Онон билигин эрэл улахан Айсен Охлопкукка. Үрбэ күндэ халла. Айсен өссө биир харбааннары оҥороро боло. Билигин бүтэрэ боло. О, кыта доҕор, өссө биирдэ барахсан кэлиэххэ 5 секунд иһигэр. Барда 5 секунд кэлли. Успейдават. Оу, кыл мүччү биир ходьбаанан хаппата. Оттон мен эппитим курдук олус түргэнник хаамар дьиҥэ илиитигэр. Ити мешокка өр баай буолан хаалла. Тойтар ити кулбут ыйааһына улахан баҕайы киниэхэ. Онно бутааран ити. Дьэ оннуттан билигин ыҥырабыт да. Осенен үрдээх киһи соҕор уолаттара бэйэлэриттэн уонунан киилэ ыйааһыннаах көтөҕөр диэн айката поло диэханыбын инньэ гынан манна хотторбут киһи диэн суох уолаттар бары бэйэлэрин кыайан сыалларын соруктарын туруорбут сыалларын соруктарын ситэр ол биллэн турар кыайыы бэйэни кыайыы диэн буолар саамай сүрүнэ онон дьэ кыах бырайыакпыт түмүктэнэр чугаһаатар чугаһаан иһэр билигин бириэмэни билэрбит олох аҕыйах хаалла хаамай бастыҥ кыахтаах киһи ким буоларын сотору билиэхпит. Онно билин ыҥырыахха Рустам Мубараков сценаҕа. Дьэрэ Рустам Мубараков. Опа. Наверное, ноги устали. Да, поздравляем. Поздравляем тебя. На рук... А, можешь на руках Надо. Слишком высоко нет. Так. Ну, как тебе трасса? Блин, это вообще бескислородный ад, я бы назвал это. Мешок гасит квадры, на байк садишься, они уже вообще колени не разгибаются. Ну, просто давишь, давишь, давишь. Даже на экран не смотрел вообще, просто крутил. И все. Да, ради вот таких эмоций да. занимаемся и продвигаем этот новый вид спорта. Просто лавина эндорфина сейчас. А что ты думаешь, вот когда идешь? А, просто Сам себе говорю, давай на характере, не останавливайся, просто иди, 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 делай, делай, не сбавляй. Такие мысли каждую секунду. Секунда, наверное, медленнее, чем в жизни, да? А, ну да, и медленнее, и больнее. И здесь хотел бы спросить, Рустам, где ты мог бы добавить, ага, из-за чего, из-за чего ты... Вообще добавить хочешь или вообще трасса такая нормальная? А, ну, в смысле, добавить темпа я бы мог бы, я знаю, где это на байке. Я вообще со всей силы давил, больше 70 RPM выдавить не мог. Хотя, по идее, надо было, если бы, чтобы я выиграл, надо было 75-80 удержать. И вот эти, ну там, 3 секунды условные, да. Я уже так примерно прикинул по времени. И какое упражнение мог бы добавить сюда еще? А, так. От себя? От себя? Я бы канат бы повесил. А. Я бы канат повесил без ног какой-то. Или какое упражнение бы отсюда удалил? Удалил бы. Вот этот мешки увозите отсюда. И... Прямо сейчас можно. Да, и можно даже не в залы, откуда их привезли, а куда-нибудь сразу на свалку. Ну, Рустам показал, на что он способен и свои силы. Поблагодарим Русю за Спасибо хорошее большое. выступление. Далаға чүгей, о, сенен сағабын да болаттары хайдах курдук инник жартыны ханадыны битиден, онна биһиги бири битигер сас эме бу катчак болбатагын олаттар дакастан тураллар. Бентен тахсалах олаттар, эдер кытыгырас олаттар кайбыттара биһиги аспыт бирилер битер бар эте. Айсен Охлопков, Фынгрыха, сыанаҕа. Айсен Охлопков, кыһыла хоҕустук таҕыста буолуохтаах кыһыйдын дуу, эбэтэр туох санаалаах туран. Ата, кыһыйан ба. Таарарыһын бир. Ник махачыктаах присеттан коббатаҕым хадда. Оннан иттен дыхалы 9 кило улахан антигини. Бит тох, а тох теме. Ачык. А 9 кило. Эти хамы устугин те боллахта. Того 5 мүнөт эгер баппатым диханыгын. Ата ол таспар олорабым, атам олорабым, антон байтан тахыпын кана илио хамарыгым бутым. Атам баба патта. Ана атам аннык бірақ папа мен идим дарын тарихы жүрөт. Атым бай чувство. Туктар биде октабым бут. Мен де бек хам. Анатолий Анфимович, Айсен үчүгдүк хамар литер онна билген, хайдах манна шипкан орда диэн соһуйдум. Антон бу көрүҥҥэ тибарлартан ыйытабыт ханнык көрүҥү эбиэн этэй, уонна ханныгы туоратыан этэй диэн. Буба доҕорун этэ, о, туох таасанныгар. Эме тааһы свалка бырах Биһи самый олохпутугар сүрүммүт сыл туруруктаахпыт. Онно ол сылбытын ситерге жулуктаахпыт булади. Хайдах да бултун иһин, онон эйха мактанабыт, үтө холобур боларгар, онуттан өссө даҕаны сыл сорук сите турарга баҕарабыт. Дьэ, бастакы холонуубут түмүктэнэр олох чугаһаатар чугаһаан иһэр кыах ГТО оонньуута диэн бу телевизионный проектпыт федерация итиэннэ спорт уонна физическэй культура министиэристибэтэ уонна ГТО управлениета өйөбүллэринэн бу Саха көрдөрөн компания ханаалыгар буолбут күрэхтэһиибит түмүгэ тахсара олох аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Бу үчүгэй күрэхтэһии бу көрдөрдүлэр уолаттар бүтэһик пара Айсен Охлопков уонна Рустам Мубараков кинилэртэн түмүктэрэ хайдах буолбутун истэбит. Айсен Охлопков үспүйдээн хаппата 5 мүнүүтүгэр уонна түөрт отрезок хаамталиитигэр бүтэһигэр. Рустам Мубараков түмүгэ 3 мүнүүтэ 34 хөкүндэ 97 ходай буолар. Дьэ, ити үс кандидаттан биир бастыҥнара ким эбитий ону сотору билиэх. Дьэ, түмүктүүр кэммит тиийэн кэллэ, кыах күрэхпит түмүктэннэ, кыайыылаахпыт билиннэ, билигин оттон ким самый алта эр бэрдиттэн кыахтааҕын билиэхпит. Дьэ, долгутуулаах түгэн тосхойдо, онон хас биирдии спортсменнарга кыттыбыт дьоммутугар хас биирдиигитигэр махтанабыт, бары даҕаны кыахтарын холоно көрөн кэлэннэр үрдээх итиһилээхтик кытынылар диэн биһиги бэлиэтиэхтээхпит тиһаныбын, оннуттан хас биирдииттэн бу кыайыылаахтары бэйэлэрин бэйэлэрэ кыайдылар диэн. 12 сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан алта киһи бу финалга киирбиттэрэ, онтон алтаттан биир бастыҥ бүгүн кыайыылаах буолуоҕа. Онон билигин бу кыайыылааҕы биллэрэригэр ыҥырабыт Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта итиэннэ бу ГТО многоборье федерациятын президенэ Анатолий Сконович Семеновы. Дорооболорун. Бүгүн ГТО оонньууларын кыттааччылара. Бүгүн дьиҥнээх күрэхтэһии буолла. Мин санаабар үчүгэй баайа күрэхтэһии. ГТО оонньуулара ньуччалыы диэн этем ГТО диэн готов к труду и обороне диэн. Да, и кини туох көрдөрөр? Показывает самых функционально готовых, выносливых духом, силой, энергией, тренированностью. Этот человек готов ко всему. То есть это спорт да буоллун, тустуу да буоллун, бокс да буоллун, функциональный тренинг, он показывает возможности человека. И вот сегодня глаза радуются, как наши ребята, наши якутские спортсмены показывают вот, вот такой уровень. Вы должны понимать, что это российский уровень. Да? В прошлом году мы на российских соревнованиях взяли две золотые, две серебряные. А на дальневосточных берем золото, и мы показываем, как развивается якутский спорт. Я хочу поздравить всех любителей спорта с этим шоу. Призываю всех заниматься спортом, приходить в спортзал и стремиться стать лучшим, лучшей версией себя. И, конечно, наших спортсменов благодарю за то, что вы показываете пример молодежи, да, и для всех, что надо ежедневным трудом своим делать лучше себя и нашу жизнь. Ну и, конечно, позвольте объявить победителя. Самый волнительный момент нашего проекта. И победитель получает суперприз в сумме 50 тысяч рублей. Да, на самом деле приз, я считаю, символический, но самое главное то, что все, кто участвовал, все 36 спортсменов победители, они прошли отбор. Ну и, конечно, победители наши финалисты. Многих из них я знаю, лично с ними тренируюсь в зале. Хочу сказать, что это результат большого труда. Поверьте мне, это миллионы пота пролито в спортзале. Это тысячи часов занятий. И, конечно, я просто горжусь тем, что я знаю этих людей. Ну и самый достойный первый победитель игр ГТО Республики Кэх, Республики Саха-Якутия, Нюргун Пинигин! Нюргун Пинигин! Күүстээх киирсии кэнниттэн Нюргун Пинигин кыайыылаах буолбутун өссө биирдэ ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн кэбиэхэйин. Барыйдаабыт дьоҥҥо, ыалдьыбыт дьоҥҥо махтаныам этэ семьябар, табаарыстарбар, аймахтарбар. Уонна подготовка үчүгэй буолан кыайдым. Объем улаатан иһэр. Уонна и хочу сказать спасибо тренеру Федору Серкову и программе «Прогресс». Дьэ, онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу уолаттар хас биирдиилэрэ кыайыылаахтар уонна бэйэлэрин бэйэлэрэ эрэ кыайыы буолбакка бүгүн өссө саамай бастыҥтан бастыҥнар, кыахтаахтан кыахтаахтар киирэн бүгүн улахан бырааһынньыгы бэлэхтээбиккитигэр эһиэхэ эмиэ махтал буоллун. Сүүмэрдэнэн тахсыбыт күүстээх мадьынылар биэтэк оонньуу түмүгүнэн маннык көрдөрүүлээхтэр. Ньургун Пинигин 3 мүнүүтэ 32 сөкүүндэ. Рустам Мубараков 3 мүнүүтэ 34 сөкүүндэ. Николай Филиппов 3 мүнүүтэ 35 сөкүүндэ. Андрей Захаров 4 мүнүүтэ 17 сөкүүндэ. Михаил Чупров 4 мүнүүтэ 26 сөкүүндэ. Айсен Охлопков 5 мүнүүтэҕэ баппата. Түмүктүүр эрчиллиигэ түөрт кэрчиги хаамта. ГТ оонньуута кыах проект түмүктэннэ, кыайыылаахпытын биллибит, муҥутуур кыайыылаах Ньургун Пинигин буолла. Уоннаттан бээтин кыаҕын көрдөрдө, уоннаттан финалга киирбит алта эр бэрдэлэрэ бары төһө кыахтаахтарын көрдөрдүлэр. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министерствета физическэй культура уонна массовай спорт иһинэн бар ГТО регионнааҕы киинэ итиэннэ ГТО элбэх көрүҥнэрин федерацията уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа холбоһук тэрийбит Кыах ГТО оонньуулара бырайыакпыт манан түмүктэннэ. Хас биирдии спортсмены дьиэ кэргэнэ, чугас доҕотторо өйүүр буоллахтарына, кини кыайыыга кынаттанар, ситиһии көтөллөнөр. Онон кырдьык 36 спортсмен кыттыбытыттан хас биирдиилэригэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Онтон саамай сүүмэрдэнэн, кыаҕын көрдөрөн Ньургун Пинигин биһиги бастакы бырайыакпыт кыайыылааҕа буолла. Күндү көрөөччүлэрбитигэр хас өрөбүл ахсын көтүппэккэ күүтэн-кэтэһэн көрбүккүтүгэр ис сүрэхтэн махтанабыт. Бука барыгытыгар болҕомтоҕут иһин махтал буолун. Уонна спордунан дьарыктанын, Өрүү спорду кытта доҕордоһуҥ. ГТО оонньуулара кыах!